ndongira na kirokyo tukurarigireria naye igwa manyaga ki inchengo kwereza truthfully inga manyanga Amarwa yangu kuonera akunywe kwa kusalia bantu baitego egente tangani tanjeiri ni pombe haramu haitakiwi. The point is tanjeiri ado kwana bono muna tanjeiri lakini abantu mbare bako yon you understand this thing ekitali kintu kiabo bizinaro pone wali there are so many places almost every corner in Guzeland Marwa toko takoboro echanga noiri bona iswali ndeli goja tanjeiri of course ikine tanga tanjeiri na ende kera bono yoko yawo oyaruziri kurwasa abayengi balia na arabwase batanjeiri na barabo bali bakoyenga oyaretire nyomba oyagurire ngabona erega kurwaria kurubruari isi nseyo ye ngencheyo oyaretire mwaye oikaha mwaye Amarwa number 1 tanjeiri taidi Kenya Bureau of Standards naenda ro monyene umanya goswa ko yakori obonyageta ari bwaye igwa iuno monda goita abantu banyasaye tari mangana ye nabale banje tukunywa maru na ningo kwabali chibesa paka kwa mekiri babera bayi na hende kwika kwaso abono kuba onchurana in another way. Just imagine ene chango mundu yale agore te pense bien nere gose suguri ochiotene neime wesibia amacha aliye mubiro aye umanya koirana amacha aliyo jabeka liko bono lyako togota umura Amarwa aliye kibuyukirie kimaime change lyare to bono byabe buyo konye kyale ngekemo byaba bibere umenya kuyaretera naende umenya kujabeka chichuba oso akona lyabalebi yaba sincerely speaking bono obombweta ndio bro bakoko nyoro munte kera nyura Amarwa yu basibiriti njanga kiri cyabo cinke bajya korete bitage ebikone umuntu yo ubwate kera bwicyo jinsana ama umenya kuya onchora naende abegente ngabo takuba drink eri arwetari igana aro to ya oncho ya doctor umanya ko ya rosia ababone esubugete ngao ekere kuwa nyure usekero umuntu anyure obongo bwa distort bwas nyugokora proper judgment mato muntu nare kra nyuta Marwa chenu ngapimire dabakora judgment naki chinse chibono nyugota nabere sabuka tangenda ekere anyuta Marwa inagote umuntu esibetyo mubere ikori nini agusiba ogotene Marwa yago tioke sabuni bakumina kinga kibone sabuni hacha kutoka kumbe no muntu gwesibeti agaisibia akamenya kumura kubelia macha aliyesibia akaburukani bono gakyo umuntu buno uyu nitukan saitani kyo yo kali nitukangurukie kiera akabwate umuntu yeitabo musubati kusabo musacha aiga bono nyine serikali neje iminabanya kenyoro chizirimbi kapitibati yabeire bobe ingi bwifiti fati eri bobe ingi nuyu umuntu uyu nakare gukora usali abantu batsarigete metu abana banda baya basarigire metu ibakwenda mugondo akomanyore stand nagi gowika kurwega alime ngamboro maito kesina to akagambire igatiga enge pound nje minesi pound ya gentuki ko yango kwinoka nabo kwebole kero kwigwa ali munda ko sabe bese ngoma etaye nge pound inkiki umuntu yarabe kunseborunga buri ngeko mubiroyo kwansasa time kubuya liyagwesibi abu atubono kale bosa amanya ko parents kuboronge buyayiga anguswe menyansuri ajo ko ngaje bonakero romantic ngaje nakulaga moment nekin umanya ko mutumina tingo kora bakabe tingo kare ko unari kerero amacha ya agwesibi arasi geta kuruziri changa chonsu we chunga sana.